Асха Принц және Делакур. Асха Принц, Делакур, сахнада, қарсы алыңыздар. Ассалауму алейкум. Ассалауму алейкум барлықтарыңызға. Че, трапкімен сүріп жүреміз ана жақ. Yeah. Go away. Yeah. Yeah. Жақты кесте су Онда неге бәрі қайтпа Ома екізге ха Неге қайтсай су Жақты кесте су Онда неге бәрі қайтпа Ома екізге ха Неге қайтсай Ертек сен ябаға Жер шарын арыла Күнде жаңағыла Кеш шарық балыла Қыздар Я на Марсе объезжаю ямы Ямы? Как ты дома обожаю ванну В аэропорты вылетаю рано Деля подъезжает, набираю фану Алло Пуст или кошелек толст Пара новых кросс, кутвост Я-я-я Пуст надо поливать солнце Грусть надо заливать гонск Я-я Хэш, гриндер, крышка, тарас Жарк, гриндер, жига, магаз Айч, кринга, пандай, заказ Бэр, тайн, ньюн Жақты кезде су Онда неге бәрі қайтпа Ома егізге ха Еге қайтсай су Жақты кезде су Онда неге бәрі қайтпа Ома егізге ха Давай Жаруви, себе нана су Жаруви Вот ты ауыстырып тұр су Ауыстырып тұр су Ешкімен керек емес ұры су ұры су Бізді кәжеті оларды кәтір су Қайш, гриндер, крышка, ағас Жарды, литр, жигер, магаз Айтшы, күнге, қандай, заказ Бәрі, дайын, ендімізге керек су И жарты кезде су Онды неге бәрі қайтпа Омай қызге, ха Еге қайтсай су И жарты кезде су Онды неге бәрі Омай қызге, ха You might say Спасибо всем. Барлықтарыңызға рахмет. Жаңа жылдарыңызбен.